Jotono no Christmas ni hambai tei chibai Yapharo phaidi ang tini ni salo nog ni bwskango tongthokma bai khe kaitonu Lobwi rwchabai khwnari mano. Tini ni o sal wngkha kwrwng kwrwng thaio kaitono Lobwi rwchapmani sal tei obo haikhe no tongthoklai Subraino lamsokaimani sal. Ang bo tini belai kheno tongthokjak chwng Subrai Jesu Christo asarni sal no mano. Subraino manai chwng khapang srango Subraino Lobwi chwng khapang tongthogo chini Subrai wngkaito kwplai ni kwplai chini Subrai wngkaito lobjakmang tongthok. Subraino manai chwng khapang srango Subraino Lobwi chwng khapang tongthogo chini Subrai wngkaito kwplai ni kwplai chini Subrai wngkaito lobjakmang tongthok. Sungsani sumso hamyani boshe piyongnai hayungni borong Yapharo phaidi bini thani. Sungsani sumso hamyani boshe piyongnai hayungni borong Yapharo phaidi bini thani. Takhurok bukhurok phaibaidi Jisuo takhurok bukhurok phaibaidi Jisuo Subrai Jesu no noring tongo Subrai Jesu no noring tongo. Subraino manai chwng khapang srango Subraino Lobwi chwng khapang tongthogo chini Subrai wngkaito kwplai ni kwplai chini Subrai wngkaito lobjakmang tongthok. Subraino manai chwng khapang srango Subraino Lobwi chwng khapang tongthogo. Abo haikhe no chwng Subraino Lobwi tongthobainani abo belai kheno chini bagwi nangmani tamni bagwi hinkhe Subrai kwthang tongsak no chwngno sawi kalangkha hano Lobwi no rok tongthokdi hino. Subrai Jesu lekhairokma hamjakma kuplung bini hamjakma paiplaya o takhurok. Subrai Jesu lekhairokma hamjakma kuplung bini hamjakma paiplaya o bukhurok phaibaidi chalairok phaibaidi bayarok phaibaidi chalairok phaibaidi bayarok. Subrai Jesu mwthangnai bugra Subrai Jesu mwthangnai bugra. Subraino manai chwng khapang tongthogo Subraino Lobwi chwng khapang srango chini Subrai wngkaito kwplai ni kwplai chini Subrai wngkaito lobjakmang tongthok. Subraino manai chwng khapang srango Subraino Lobwi chwng khapang tongthogo chini Subrai wngkaito kwplai ni kwplai chini Subrai wngkaito lobjakmang tongthok. Belai kheno hambai noro o video no chajak khe hamjakhe share khainani tapokdi hambai.